Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala rasulihil karim wa habibihil azim Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Alhamdulillah, kembali kita dapat melanjutkan daurah kita sampai muka surat 28 ya. Di antara sifat Rasulullah SAW, yuhibbut tiba wa yakrahur raihatal radi'ah wa yujalisul fuqara wa yuwakilul masakin wa yukrimu ahlal fadli fi akhlaqihim. Terus artinya Nabi kita suka kepada bau-bau yang wangi. Badan Nabi sendiri berbau wangi. Peluh Nabi kita lebih wangi daripada minyak misik. Walaupun sudah demikian, baginda lebih suka lagi kepada wangi-wangian tambahan. Karena para malaikat suka kepada bau yang wangi. Dan Nabi kita tidak menyukai bau yang busuk. Ya, seperti bawang mentah, seperti apa lagi. Mungkin kalau baginda ada di Malaysia, apa benda yang busuk yang di kaum Melayu suka semua? Belajar ya, buah petai ke apa semua. Jadi bau-bau yang busuk Nabi kita tak suka. Dia tinggalkan. Dia suka kepada yang harum-harum, yang wangi-wangi. Dan lagi di antara sifat Rasulullah SAW, suka sekedudukan dengan orang yang fakir. Sekadar membantu orang yang fakir, itu emes kepada pembantu. Orang kaya, dia bantu seekor lembu pada suatu kampung. Emes dia lah, dia bantu orang kampung ni seekor lembu. Tapi belum tentu lagi si kaya tu boleh duduk makan bersama orang miskin yang ada di kampung itu. Karena itu memerlukan kepada ketahanan mental dia untuk boleh bersama dengan orang yang fakir. Kalau bagi hadiah kepada mereka, itu angkat martabat dia, angkat image dia. Tapi mampukah si kaya itu duduk di kampung itu bersama dengan masyarakat bawahan lah, masyarakat yang fakir? Nah itu susah. Karena itu Nabi disebutkan suka duduk bersama dengan orang yang fakir. Dan juga Nabi kita seorang yang pemurah. Wa yuwakilul masakin, duduk makan bersama dengan orang yang miskin. Bukan memberi makanan. Memberi makanan yang itu image. Tapi duduk makan itu tawadhu. Kalau tak tawadhu, dia tak boleh duduk makan bersama dengan mereka. Dan Nabi kita menghormati orang-orang yang baik. Terus wa ya'lafu, maksudnya apabila berjumpa orang yang mulia, Nabi kita pun tanam budi kepada dia, menjinakkan hati orang yang mulia. Contohnya sewaktu Nabi kita mendapatkan harta rampasan
dalam peperangan Hunain, Nabi kita mendapatkan kambing ma bainal jabalain, kambing antara dua buah bukit. Nabi kita bagi pada ketua mereka, bagi kepada Aqra bin Habis, engkau ambillah semua kambing tu. Itu macam ta'liful qulub, memberikan jinak kepada hati mereka. Nanti ketua kaum ni, dia balik ke kampung dia, dia kata Muhammad ni Masya Allah, dia memberi sesuatu yang dia tak takut fakir. Dia suruh ambil semua kambing antara dua buah bukit. Masya Allah, seekor tak tinggal, ambil semua. Masya Allah, memuliakan orang yang mulia. Karena orang mulia lah yang mengerti kemuliaan. Kalau orang tu tak mulia, dia pun tak mengerti kemuliaan yang kita buat. Terus ya, apakan lagi adik-beradik itu lebih-lebih. Orang-orang yang ada jasa kepada Nabi lebih-lebih. Pernah pada suatu hari setelah peperangan Hunain, Nabi kita menghamparkan selendangnya. Selendang yang dia pakai dia hampar. Dia suruh seorang perempuan tua duduk makan situ. Dia jamu macam-macam lah. Dia hamparkan selendangnya. Masya Allah, para sahabat pun terkejut tengok siapa perempuan tua ni. Masa tu kan dekat perang Hunain, dekat kawasan Hunain. Rupa-rupanya orang tua ni ialah Halimatus Sa'diyah, ibu susunya yang menyusukan dia masa kecil dulu. Dia ingat jasa orang tua ni, dia hampar selendang dia sendiri. Dia suruh bagi makan yang sedap dan sebagainya. Artinya menghormati jasa orang lain, bukan tak tahu diri, tapi mengerti, menghormati jasa orang yang pernah berjasa kepada dia. Terus terus artinya Nabi kita pun biasa bergurau, tapi taklah banyak sangat. Dan dia bergurau dengan bahasa yang benar. Kita kadang-kadang bergurau tu bohong, menjadikan gurau sebagai alat untuk berbohong, alat untuk mengejek orang lain. Nabi kita bergurau, tapi guraunya itu adalah benar. Dan Nabi kita pun gelak ketawa, tapi tidak terbahak-bahak. Yang Nabi kita pernah gelak ketawa sampai terbahak-bahak, sampai gerhamnya pun nampak, cuma pernah 4 kali saja seumur hidup dia. 4 kali saja yang dia gelak sungguh-sungguh lah, sampai nampak dia punya gerham dia. 4 kali saja. Itu kalau boleh kisahkan panjang ceritanya. Baik. Dan Nabi kita menganggap permainan yang boleh itu boleh disaksikan. Permainan yang boleh, tak ada membuka aurat, tapi macam orang main silat kan, tutup aurat yang lengkap. Nabi kita melihat akan dia. Bahkan Nabi kita membenarkan keluarganya untuk menonton permainan tersebut ketika orang-orang Habasyah bermain dalam Masjid Nabawi pada hari raya. Ada permainan itu permainan yang mubah. Dan kadang-kadang Nabi kita berlomba lari dengan istrinya. Itu dia. Subhanallah, akhlak yang begitu mulia, mengerti untuk bergaul dengan semua lapisan istrinya. Kan Nabi kita kan menjadi contoh kepada kita dalam semua pekerjaan. Orang yang istrinya lebih tua daripadanya, tengok Nabi kita bergaul dengan Siti Khadijah macam mana. Antara umur Nabi dengan Siti Khadijah perbezaan 15 tahun. Orang yang istrinya muda, tengok bagaimana Nabi kita menggauli Siti Aisyah. Nabi kita umur 50-an lebih, Aisyah baru 10 tahun lebih. Masya Allah.
Itu yang kadang-kadang Nabi kita berlomba lari dengan istrinya, tapi bukan siang-siang lah, malam-malam lah, di bawah cahaya bulan lah macam tu. Berlomba lari dengan istri. Pada mula Nabi kita bagi Siti Aisyah menang. Oh, sonok lah. Kata boleh menang ke dia. Nabi kita pun sajalah buat bagi dia menang. Bagi dia sonok. Itu yang namanya perlombaan. Ada kalah menang. Kalau menang si dia, yang tu tak sonok lah. Macam orang main bola lah. Ada 11 saja belah ni. Belah tu tak ada siapa. Sepak-sepak masuk terus. Yang tu tiket free, orang tak mau pergi. Kerana tak ada perlombaan, tak ada pertandingan. Jadi pada mula Siti Aisyah menang lomba lari dengan Nabi. Hari berikutnya Nabi kita tak bagi menang ada. Nabi kita menang pula. Maka Nabi kita pun berkata, hazihi bitilka. Ini balasan yang kemarin tu. Kemarin aku kalah, hari ini aku menang pula. Biasalah berlomba lari dengan istrinya. Kan begitu cara menggauli istri. Karena berbeza umur mereka dan berbeza kehendak mereka. Terus ya, kadang-kadang ada orang mengangkat suara. Sepatutnya kepada Nabi SAW tak boleh angkat suara. Mesti suara pelan. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi. Jangan angkat suara di atas daripada suara Rasulullah. Tak boleh, haram. Itu boleh menjatuhkan pahala amal. Kadang-kadang ada jugalah yang dengar suara dia, Nabi kita pun sabarlah. Terutama orang-orang Arab Badui. Orang Badui ini kasar. Jauh-jauh lagi, ya Muhammad, ya Muhammad. Bukan panggil dengan panggilan yang hebat. Orang yang bukan Islam, kalau mau memanggil Rasulullah dengan panggilan penghormatan, dia tak panggil yang Muhammad. Dia akan panggil ya Abul Qasim. Itu panggilan penghormatan. Wahai Abul Qasim, yaitu Nabi kita Muhammad SAW. Kalau orang Yahudi, Nasrani yang beradab dengan Nabi, panggil ya Abul Qasim. Bukan ya Muhammad. Yang Muhammad ni kan macam kasar lah. Macam orang bergelar Datuk. Kita panggil, nama dia Hasan lah, Datuk Hasan sebenarnya. Panggil Hasan ke dia, itu kasar. Panggillah Datuk ke dia kan. Itu panggilan yang lembut. Memanggil pangkat dia, gelaran yang baik kepadanya. Jadi Nabi kita pun kalau orang Islam panggil ya Rasulullah, ya kan? Kita tak panggil lah ya Muhammad. Yang Muhammad ni kasar, panggil nama. Kita panggil ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Orang yang bukan Islam sekalipun untuk memanggil dengan lemah lembut, dia akan panggil ya Abul Qasim. Tapi orang Arab Badui, ya Muhammad, tepuk-tepuk pintu Nabi macam nak galai pula. Masya Allah. Orang-orang kita pun kadang ada, orang tua-tua jumpa dengan kawan, aku kira hang mampu dah hidup lagi ke? Macam tu. Tu assalamualaikum dia macam tu. Tu assalamualaikum tu. Masya Allah. Aku kira hang mampu dah, tu hidup lagi ke? Masya Allah. Orang tua-tua kadang sembang lagu tu. Bukan hatinya tak baik, tapi teknik bersembang tu dia dengan kasar. Sedemikian rupa. Nabi kita tak pernah bercakap kasar. Dan bila ada orang bercakap kasar, dia pun sabarlah. Dia tak marahlah. Masya Allah. Terus. Ya, dan terkadang Nabi sendiri yang memerah air susu itu, bukan menyuruh khadam. Nabi sendiri yang perah air susu. Karena Nabi kita tawadhu, menjahit baju yang rabit, menjahit tali kasut yang putus, memerah susu kambing ataupun onta yang dia miliki, bersifat tawadhu. Terus
Ya, Nabi kita punya hamba, punya sahaya seperti Zaid bin Harisah, seperti Sauban, dan ada lagi yang lain-lain. Tapi Nabi kita di segi makanan, di segi pakaian sama dengan pakaian hamba dia, sama dengan makanan hamba dia. Apa yang dia beli pakaian untuk dia, benda yang sama dia beli untuk hamba dia. Apa yang dia makan, benda yang sama dia bagi kepada hamba dia memakan. Kita kadang-kadang dengan pembantu tidak adil. Kita makan yang sedap-sedap, tinggal tulanglah kepada pembantu. Kesian pembantu, dia goreng ayam tu, dia tak dapat daging dia. Dapat apa? Hak bakilah, tulang-tulang lah, kepala dia, kaki dia dapat. Hak daging yang sedap boleh kat tuan rumah lah, kat majikan. Nabi kita apa yang dia makan, standar dia sama dengan yang hamba dia makan. Dan apa yang dia pakai sama dengan apa yang dia bagi kepada hamba dia. Bersifat menghormati kepada hamba sahaya dia. Dalam makanan dan dalam pakaian. Terus. Artinya Nabi kita tidak berlalu satu saat pun yang dia tak beribadat. Ibadat dia 24 jam. Dia sentiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit masa pun tak berlalu kecuali di sana dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bagi contoh. Nabi kita masuk tandas. 5 minit ke dalam tandas qadha hajat. Bila keluar pada tandas, apa doa yang Nabi kita baca? Ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba 'annil adza wa 'afani. Didahului dengan kalimat ghufranaka, ya Allah, ampunilah hambamu ya Allah. Kenapa? Karena tadi beberapa menit dalam tandas hanya mampu Nabi kita berzikir dengan hati. Dengan mulut tak boleh, tak boleh dalam tandas. Mana boleh dalam tandas? La ilaha illallah, la tak boleh. Jadi beberapa minit cuma mampu zikir qalbi, zikir dengan hati, tak mampu zikir dengan lidah. Itu bagi Nabi dirasa sebagai satu dosa. Itu yang bila keluar tandas, ya Allah ampunilah hambamu. Kenapa? Bukan Nabi kita buat dosa, tapi tadi tak mampu nak berzikir secara lisan, maka Nabi kita merasa itu adalah sebagai satu kekurangan lah. Jadi minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati Nabi 24 jam ingat akan Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita bersabda, "Tanamu ainaya wa la yanamu qalbi." Mataku boleh terlena, tapi hatiku tak pernah lupa akan Allah Subhanahu wa taala. Hati Nabi tak pernah lupa. Kalau kita kadang-kadang waktu mulut berzikir pun hati masih lupa. Mulut berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang hati kata apa? Bihunka laksa, bihunka laksa. Yang anak jamu ni. Yang mulut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni bau-bau ni macam laksa ni. Itu mulut dah berzikir, hati sudah lupa. Nabi kita waktu tidur pun, waktu tidurnya hatinya ingat akan Allah Subhanahu wa taala. Spesial. Mana ada orang yang tidur yang ingat akan Allah taala kecuali orang-orang yang khususi seperti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ingat akan Allah walaupun sewaktu tidur. Saya pun ada terbaca satu sejarah. Zaman dulu ada seorang ulama, dia mengajar. Macam saya mengajar lah. Ada di kalangan anak murid yang tertidur. Dia tak bagi kejut. Biarkan, dia kata dia tidur. Anak murid dia. Kenapa? Selepas dia selesai mengajar, dia diberi kasyaf oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak muridnya yang tertidur itu rupanya
pada waktu itu sedang bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Yang tu guru dikasyaf. Saya tak ada kasyaf apa-apa, tapi siapa yang tidur masa saya mengajar, saya baik sangka lah orang tu mungkin mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah. Jadi baik sangka saja. Kalau ulama ni memang dia kasyaf, dia boleh nampak. Tapi macam saya tak ada lah ilmu tak tu, tapi berbaik sangka lah. Bila orang terlena masa saya mengajar, saya kata dia mungkin mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau zaman dulu memang tu guru tu dia tahu. Masya Allah, kasyaf dia. Dia boleh nampak kepada pandangan mata dia. Baik. Terus. Dia tidak pernah menghina orang yang miskin dan tidak pernah takut kepada raja. Semuanya dia ajak orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus ta'assi. Maksudnya di sini seperti apa mukaddimah tadi saya sebutkan, Nabi kita SAW adalah seorang yang ummi. Apa ummi? Tak pandai baca, tak pandai tulis. Bukan bodoh, bodoh lain. Itu jahil. Nabi kita seorang yang ummi, tak pandai membaca, tak pandai menulis. Tapi Allah telah memberi kepadanya ilmu al-awwalin wal akhirin, ilmu orang yang dahulu dan ilmu orang yang kemudian. Dan tidak ada seorang ulama pun sehebat manapun kecuali di bawah tapak kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah mengajarkan akan dia adab. Karena itu adabnya elok. Ilmunya adalah ilmu yang terpercaya, yaitu wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Terus di sini ada sedikit kita berhenti, yaitu Nabi kita kan yatim. Yatim waktu baru 2 bulan dalam kandungan ibunya. Ibunda Nabi pula meninggal dunia bila Nabi berumur 6 tahun. Bila berumur 8 tahun, datuk dia Abdul Muttalib pula meninggal. Dia dipelihara oleh Abu Talib. Baik, kan Nabi kita memang sepenuhnya bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala, tak ada campur tangan daripada orang tuanya atau bapa saudara dia ataupun datuknya ataupun siapa saja. Benar-benar Nabi kita mendapatkan ilmu langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini dikatakan Nabi kita mengembala kambing. Semua kita tahu. Masa Nabi kita berumur 8 tahun, datuknya Abdul Muttalib meninggal dunia, dia dipelihara oleh Abu Talib. Abu Talib dikatakan seorang yang kasirul ayal, qalilul mal, banyak anak, duit sikit. Anak banyak,
Duit tak pada ada. Nabi kita pula menumpang hidup di rumah siapa? Abu Talib. Bapak saudara ni dah lah anak banyak, anak ramai. Duit tak ada pula. Nabi kita pula tumpang hidup. Tu yang Nabi kita berfikir. Masa tu baru umur 8 tahun. Tapi Nabi kita berfikir bijak macam orang tua-tua. Kenapa? Aku ni yatim piatu, menumpang hidup di rumah bapak saudara. Bapak saudara anak ramai, duit sikit. Biarlah saya tolong sikit bapak saudara. Tu yang Nabi kita mengembala kambing. Kenapa mengembala kambing? Itu atas kefahaman penderitaan keluarga. Bayangkan budak umur 8 tahun sudah mengerti penderitaan keluarga. Aku yatim menumpang di rumah bapak saudara yang miskin. Biarlah aku tolong belah kambing. Nanti aku dapat jugalah 10 ringgit kah, 20 ringgit kah daripada upah orang-orang yang punya kambing tu. Bolehlah nak beli baju kah, boleh nak makan apa kah. Maknanya Nabi kita mempunyai perasaan dewasa walaupun masih budak umur 8 tahun. Nah, ini sebagai contoh kepada budak-budak mengerti penderitaan keluarga. Hari ini budak-budak Masya Allah, Tabarakallah, bukan? Misai pun naik hebat dah. Duit makpak lagi. Tak reti lagi cari duit. Misai bukan main. Janggut pun ada pun masih minta dengan makpak lagi. Masya Allah. Nabi kita umur 8 tahun sudah memikirkan penderitaan keluarga. Maknanya itu sebagai contoh kepada anak-anak bagaimana sepatutnya dia berbuat kepada orang tuanya ataupun kepada orang yang menumpang hidup di rumah mereka. Mengerti masalah ekonomi keluarga, pendapatan keluarga. Budak-budak sekarang ni Masya Allah, kadang-kadang nak pakai kasut dah pergi sekolah, bagi mak dia pakai. Balik-balik sampai ke pintu panggil mak, tolong buang kasut cik. Masya Allah. Kasut suruh mak buang. Masa dah pergi suruh pasang. Dah jauh apa? Dah jam 4 dah. 11 tahun lah. Ini untung pula yang tak terlibat dengan dadah. Yang terlibat dengan yang tu lah, Masya Allah. Orang tuanya sakit jiwa lah, ya kan? Nah, cuba contohi akhlak Rasulullah. 8 tahun mengerti penderitaan keluarga. Nabi kita mengembala kambing untuk mendapatkan upahan daripada orang-orang Mekah yang memiliki kambing pada waktu itu. Terus amin. Baik, baru yang fasal pertama. Kita lanjutkan baca fasal yang kedua. Terus pada pasal kedua akan menyatakan perhimpunan daripada adab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang lain daripada yang tersebut dalam itu yang diriwayatkan oleh Abu Al-Qurtubi radhiyallahu anhu yang katanya, "Masya Allah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ahadan min syahimati illa ja'ala al-qara wa marfatan." Artinya dia akan memanggil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan seseorang kepada orang yang mungkin dengan satu maki melainkan menjadi baginya kafaran yang dia menghapuskan akan dosa dan jadi rahmat bagi dia. ya. Terus Wa qala al-mar'atu qattu wa la fatiman min ahadin wa qila lahu wa huwa fi kitab laula annahu ya Rasulullah faqala innaka tuhisu rahmatan wa la tuhasna al-ahad. Artinya, dan dia akan melakukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan berbuat sekali-kali dan dia yang melakukan akan terhadapnya sempurnakan sekali-kali. Dan dikata orang baginya pada hati dia dalam bentuk
Masya Allah, tak pernah sekalipun melaknat akan orang. Apa makna laknat? Laknat ni mendoakan orang lain supaya jauh daripada rahmat Allah. Tak pernah melaknat. Walaupun melaknat dibolehkan kepada orang yang am. Misalnya la'natullahi 'alal kafirin, la'natullahi 'alal zalimin. Itu dalam Quran ada demikian. Melaknat orang kafir tapi dengan tidak menentukan siapa orangnya, siapa namanya. Itu dibolehkan. Yang tak boleh langsung ni menyebut seseorang, orang kafir, orang Yahudi ke, orang Kristian ke, seperti Netanyahu kata. Dia katakan la'anahullah, semoga Allah melaknat akan dia. Tak boleh cakap macam ni. Walaupun dia orang kafir yang jelas membuat kezaliman kepada orang Islam, tidak boleh dilaknat. Kenapa? Karena laknat itu menjauhkan dia daripada kemungkinan mendapat rahmat Allah. Dan tak boleh juga didoakan semoga Allah mengampuni dosanya, tak boleh. Yang boleh apa? Semoga Allah memberikan petunjuk kepada dia, dia masuk Islam dan baiklah Islamnya. Yang itu boleh. Artinya bila melaknat itu menjauhkan dia daripada kemungkinan mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan hidayah. Kan macam Sayyidina Umar sendiri, waktu dia kafir, seandainya dilaknat oleh Rasulullah SAW, dia tetap dalam kekafirannya. Tapi Rasul tak pernah melaknat, bahkan berdoa, ya Allah, Engkau kuatkanlah Islam ini dengan masuk Islam salah satu di antara dua Umar, Umar bin Khattab dengan Ammar bin Hisham. Ammar bin Hisham siapa? Abu Jahal. Ya Allah, Engkau kuatkan Islam ini dengan salah seorang daripada dua mereka. Akhirnya dapatlah ke Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yang masuk Islam, Abu Jahal terus dalam kekafirannya. Jadi kita dalam Islam tak boleh melaknat orang kafir secara individu, sebut nama. Yang kita boleh, semoga Allah melaknat orang yang kafir, orang yang munafik, yang tu boleh tanpa disebut nama. Kalau disebut nama, artinya kita menghalang orang itu daripada kemungkinan mendapatkan rahmat daripada Allah. Kadang-kadang, cuba tengok dalam sejarah, tukang sihir Fir'aun. Tukang sihir Fir'aun, pagi-pagi pendukung Fir'aun lagi nak berlawan dengan Nabi Musa ni. Nah, apabila Nabi Musa melemparkan tongkatnya dan dia makan semua ular-ular buatan daripada tukang sihir pun mengenali ini bukan sihir, Musa ni mukjizat. Mereka pun beriman dengan Nabi Musa. Hari itu juga, pagi tadi masih kafir dengan Nabi Musa, mengikuti Fir'aun. Tengah hari Nabi Musa memberikan mukjizat kepada mereka. Apa mereka kata? Qalu amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Kami beriman dengan Tuhan Nabi Musa dan Tuhan Nabi Harun. Fir'aun marah. Apa kata Fir'aun? Amantum lahu qabla an azana lakum. Apakah kamu semudah itu beriman dengan Musa, tak minta permit dari saya, kata Fir'aun. Mereka pun tanyalah, masuk Islam kena minta permit kah? Dia kata. Fir'aun tak kenalah minta permit. Selama ni kamu duk makan beasiswa saya, duk mengaji sihir ni, saya belanja semua. Mana boleh macam tu saja. Kata tukang sihir yang dah masuk Islam, kami dah mendapatkan hidayah daripada Allah, kami tak mau tinggal dah, terus ikut dengan Nabi Musa. Akhirnya pada hari itu juga mereka disalib oleh Fir'aun, mati dibunuh, mati syahid semua. Bayangkan tuan-tuan, pagi-pagi pendukung Fir'aun, petang-petang mati syahid. Ya kan? Nabi Musa tak mendoakan celaka kepada mereka, tapi tunjuk mukjizat kepada mereka. Artinya jangan dilaknat mereka. Nah, kalau nak didoakan yang baik-baik, supaya lagi ramai orang masuk Islam, lagi ramai orang masuk surga. Pendakwah ini mengajak manusia masuk surga, bukan mengajak manusia masuk api neraka. Itu kerja iblis.
Ya kan? Supaya ramai masuk neraka. Itu kerja iblis. Kita berdakwah ini supaya ramai manusia. Kalau boleh yang akan masuk neraka berpindah masuk apa? Syurga semua. Itu rahmatan lil alamin. Caranya kita menyampaikan dakwah. Baik. Jadi Nabi kita tak pernah melaknat siapapun. Melaknat binatang pun tak pernah, perempuan pun tak pernah, benda yang beku pun tak pernah dia laknat. Kita kadang-kadang mutu kena laknat tu. Naik mutu. Kemarin dia jadi apa tu? Perbaik di Pomen habis RM50. Hari ni naik dudut. Ni dia pula apa kan hari ni. Itu laknat lah tu. Marah kepada mutu. Kemarin dah kena RM50. Hari ni minyak dia sekat-sekat. Dia pula apa hari ni. Jadi sungguh. Tu dia laknat lah tu. Janganlah. Kalau nak kata mudahan hari ni jangan jadi macam kemarin lah. Macam tu lah doa. Jangan hari ini dia buat pula kat saya. Macam tu. Itu macam jadi doa lah. Doa yang baik-baik. Mudah-mudahan jangan jadi macam kemarin lah. Kalau dia kata dia buat pula hari ini, maknanya dia laknat kepada mutu dia tu. Kesian lah. Jangan melaknat apapun. Nabi kita tak pernah melaknat manusia ataupun binatang ataupun apa jua benda yang beku. Innama bu'istu rahmatan walam ub'as la'ana. Waktu peperangan Nabi kita tak melaknat kepada musuh. Mendoakan supaya musuh dapat hidayah daripada Allah. Kita bukan geram nak bagi bunuh orang. Kita nak bagi ajak manusia masuk syurga. Kalau boleh musuh-musuh kita semua dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua boleh syurga. Itu cara Nabi kita berdakwah. Terus ya, sampai-sampai apabila diminta kepada Nabi untuk doakan celaka kepada orang kafir, tak mau Nabi kita doa celaka. Nabi kita balik bagi doa mudahan mereka dapat hidayah daripada Allah Subhanahu. Lagi ramai orang yang masuk surga, lebih sukses aku berdakwah. Kan begitu. Nabi kita tak mau mengikuti. Terus tangannya tak pernah memukul siapa kecuali dia pukul bila dia berperang, dia gunalah. Lain pada tu dia tak pernah menggunakan tangan untuk menyakiti orang lain. Terus artinya Nabi kita tak pernah marah karena dirinya, tapi dia marah apabila hukum Allah dipermainkan. Ini berlaku sekali di zaman Nabi SAW. Ada orang kaya mencuri di zaman Nabi. Dah sabit si kaya ni mencuri dan akan dilaksanakan hukum potong tangan. Tapi keluarga si kaya ni jadi malu lah. Kata ada orang kaya mencuri pula. Maka cuba nak membatalkan hukum tersebut. Atau nak berkira macam mana? Jalan dapak isteri-isteri Nabi, mana boleh. Tak makan rasuah lah, tak makan sogok. Maka orang fikir akhirnya mungkin Nabi kita Muhammad ni boleh dimasuki melalui cucu angkat dia. Masa tu Hasan Hussein belum ada. Cucu angkat dia siapa? Cucu angkat daripada anak angkat dia yang bernama Zaid bin Harisah. Cucu angkat dia bernama Usamah bin Zaid. Usamah bin Ladin, Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid bin Harisah. Karena Usamah begitu manja dengan Nabi SAW.
Jadi keluarga si kaya ni pun jumpa Usamah bin Zaid. Karena mereka tahu Usamah ni manja dengan Rasulullah. Kadang-kadang Nabi kita lagi mengajar, Usamah datang, Nabi kita berdiri peluk dia. Itu baru cucu angkat. Cucu yang Hasan Hussein belum lagi pada masa itu. Baik. Akhirnya keluarga si kaya sembang dengan Usamah. Usamah, boleh tak kau sembang dengan tuan engkau lah. Kata, kami ni tak nak potong tangan lah. Banyak mana duit sanggup bayar lah. Usamah dia betul bendoi. Betul bendoi. Cakap betul lah, budak-budak bukan kata muhung. Dia pun sampaikan itu kepada Rasulullah SAW. Artinya keluarga si kaya tak mau potong tangan. Nak sanggup bayar mana pun tak apa. Masa Usamah sampaikan yang tu, merah muka Nabi. Nabi kita suruh, wahai Bilal, azan sekarang pukul 10 pagi. Azan bukan masa sembahyang ni, ada emergency berlaku. Mungkin musuh akan masuk ke Madinah. Bilal pun azan, orang semua pakai berimpun di masjid. Yang mencangkul di ladang kurma berhenti, yang meniaga tutup kedai, semua pergi ke masjid. Nabi kita pun bersyarah lah di hadapan para sahabatnya. Usamah ni tak kira lah getak masa tu, dia kata, tak pernah lagi tuan aku ni buat macam ni ke aku. Ya kan? Nabi kita marah karena agama dipermainkan. Di antara khutbah Nabi, sesungguhnya Bani Israel zaman dulu menjadi binasa bila orang kaya mencuri, dia hukum. Bila orang fakir tak hukum. Bila yang fakir mencuri, tegakkan hukum. Demi Allah, kata Nabi, andainya ni, andai tak betul lah, seandainya, wallahi lau anna Fatimah binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Demi Allah, kalau Fatimah binti Muhammad sendiri mencuri, aku akan potong tangannya. Tapi Fatimah tak akan mencurilah, lau saja, andainya. Seandainya berlaku demikian, aku tak kira, aku lakukan hukum Allah. Itu keadilan Nabi SAW. Artinya tak makan rasuah lah, tak boleh. Walaupun berbagai-bagai cara. Begitu. Jadi Nabi kita tidak pernah marah karena dirinya, tapi dia marah karena agama. Terus. Artinya begitu Nabi kita. Kalau disuruh pilih antara dua, orang musafir, nak buat jamak ke sembahyang, nak buat sembahyang orang kata apa, tamam, yang mana Nabi kita pilih? Pilih yang termudah lah, selama tidak berdosa. Kalau kita musafir, buatlah jamak takdim ke, takhir ke, itu lebih mudah, asalkan tidak ada dosa. Kalau berdosa tak boleh, janganlah. Jadi kalau disuruh pilih apapun, Nabi kita pilih yang termudah, tak pilih yang payah, asalkan tidak berdosa. Macam itu. Kalau berdosa, Nabi kita tak maulah. Jadi kalau ada dua pilihan, ada jalan yang termudah, ada jalan yang susah, Nabi kita akan pilih yang mudah. Begitu caranya Nabi kita menghadapi urusan. Bukan nak mempermudah agama, tapi supaya tidak menyusahkan kepada dirinya, kepada umatnya. Kan waktu peperangan Fatah, peperangan Ramadan di bulan Ramadan, Fathu Makkah. Nabi kita berkata kepada sahabatnya, kita sekarang dalam peperangan, perjalanan perang. Siapa nak puasa pun boleh, nak buka pun boleh. Tapi yang tak larat, elok dia kena buka. Yang tahan, elok dia puasa. Tapi sahabat semua puasa. Sahabat tengok Nabi kita puasa, Nabi kita tak buka, sahabat pun kata ikuti Rasulullah lah. Semua tak buka. Sehingga ada yang pengsan di kalangan sahabat. Ada yang pengsan karena berpuasa. Nabi kata yang tak larat bukalah.
Tapi sahabat masih lagi tak nak buka. Akhirnya Nabi kita panggil, mana onta saya? Bawa ke sini. Nabi kita naik ke atas onta dia. Nabi kita minum, bismillahirrahmanirrahim. Minum atas onta. Sahabat pun tengok, Nabi kita berbuka puasa, semua pakai buka belakang pula. Maksudnya, kalau kira Nabi, dia boleh puasa. Tapi kesian kepada siapa? Umat yang sampai pengsan dan sebagainya. Karena mereka nak ikuti sunnah Rasulullah SAW. Akhirnya terpaksa Nabi kita kena tunjuk yang kata dia berbuka. Itu cara kasih sayang kepada umatnya. Kan nak buka pun boleh, nak puasa pun boleh. Kalau kira Nabi kita, puasa pun tak apa. Tapi umat ni kesian sampai pingsan. Maka Nabi kita pun naik ke atas onta dia, dia minum. Supaya sahabat tengok Nabi kita pun buka dan mereka pun berbuka. Kan boleh, tak berdosa orang yang musafir berbuka macam itu. Itu contoh yang Nabi kita tunjuk supaya memberikan keringanan kepada umatnya. Kita kadang-kadang bila fatwa kepada orang bagi susah, amal sendiri ambil yang mudah-mudah. Ini terbalik. Sepatutnya bila fatwa ke orang tu bagi yang mudah lah supaya umat ni senang. Kita tak mau umat ni berdosa. Terus. Artinya Nabi kita tunaikan hajat semua orang. Orang merdeka kah, hamba kah, amah kah, Nabi kita bantu, Nabi kita tolong. Terus satu lagi terakhir, waqala Anas, ini cerita daripada Anas bin Malik. Anas bin Malik iaitu khadam Nabi SAW yang berhadam kepada Nabi kita lebih pada 8 tahun sampai Nabi kita meninggal dunia. Anas kata, aku berhadam kepada Rasulullah lebih pada 8 tahun. Dia tak pernah berkata kepada saya, benda tu saya buatlah. Lah, kenapa engkau buat? Dia tak pernah kata macam tu. Aku tak suruh buat pun. Takdirlah Anas beli apa kan? Aku tak suruh beli pun, kenapa engkau beli? Dia tak pernah kata, kenapa engkau buat bagi sesuatu yang aku buat. Dan bagi sesuatu yang aku tak buat, dia tak pernah tanya, kenapa tak buat? Tadi aku suruh pergi ke pekan, engkau beli sayur, kenapa tak pergi? Tak pernah. Kalau ada isteri Nabi kita yang marah kepada Anas, ni Anas ni tak beli sayur pun, kata isteri dia misalnya kan. Dia kata, janganlah kata macam tu kat dia. Karena benda ni sudah ditakdir oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita terimalah macam tu. Tak pernah marah ke orang. Jadi, apa yang aku buat, dia tak pernah kata, kenapa engkau buat? Bagi yang aku tak buat, dia tak pernah kata, kenapa engkau tak buat? Semuanya dia terima dengan lapang dada. Itu sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam daripada khadamnya sendiri. Dalam riwayat lain, ada yang mengatakan, berapa kalikah seorang majikan memaafkan akan pembantu dia? Nabi kita bersabda sebanyak 70 kali sehari. 70 kali sehari silap pembantu kita buat gulai, kurang garam dia. Itu baru 1 poin. Ini nasi kita nak serui sikit, karau sikit, dia tak nak lembek sikit. Itu kan 70 poin sehari dia buat silap, maaf lagi kepada pembantu dia. Macam itu. Sampai 70 kali silap.
lebih pada 70 ni melampau lah dia pun. Silap sedia kan. Nak kena tegur lah. Tapi kalau korang pada 70, terima saja. Masya Allah. Kan dalam sebuah hadis, dia adalah pembantu kamu. Kamu sebagai majikan. Kalau Allah nak, dia kalih engkau pembantu, dia jadi majikan pula. Macam mana perasaanmu? Cuba timbang rasa macam tu. Jadi semua khadam-khadam Nabi SAW merasakan akhlak yang mulia daripada Rasulullah SAW. Tak pernah mencela mereka, tak pernah komplain, tak pernah menolak apa yang mereka laksanakan. Terima dengan bagus, macam itu saja. Kemudian qalu, kita berhenti takat tu. Dia panjang lagi lah ni, insyaAllah. Itu kisah tempat apa kedudukan Rasulullah SAW, tempat tidur dia dan sebagainya pula, insyaAllah. Muka surat 40 lah, kita berhenti. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.